PHE asai kam akereng kedokok aphi ta Baithalangso Rongphar arong arat longchor alang kachikinang. Amri Rongbong angkang Duar Tusar Monsing Milik aphan borli aman poho phungpon tanglo. Karbi Anglong Sonthan a-osomar banghini Ingti alang pen current amei kaselam. Morning News Hour along pen kadokave aphanta kardom pajir-iklo. Non arjupon-ik tha birta angton pen. West Karbi Anglong Baithalangso Rongphar arong arat Karbi Anglong along PHE asai kam dokok aphi ta longchor alangsi jun nangbomlang. Kejun alang kaduri ajok Rongphar arong arat adap pen longchor alang chosok nang lapen longchor alang aphan ne chiki kete kejun alang aphan kachiki athai avelo pusi rong asor atum ningje rinti. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council keparlo PHE asai kam pen mesen kejun alang avarsai kipiponji aphan rat atum pen tovar cholang rinti. Itum arong e Baithalangso Rongphar arong adon ke don 14 bak do. Kejun alang long ma sorkar pen? Longle. Non alangsi junbomlo? Longchor alang. Amri Mirlong alongri, Amri Rongbong along lindokpo banghini do, lake Nongkirla lapen Durong. Durong artu along Bordoli aman, Trep Dili, Maja Doloi, Hemai Doloi lapen Kamar Doloi aphi puthot angthun bangso aman kedengdunji aphan pura Borkok Maja Doloi Milik arong amekar Sar Monsing Milik aphan kedamtang aningkan 2017 aningkan Synod Miji atum along pen manta kedengdun atengsi nokhum isi chekroi sarsi pini Borsnor atum pen ingrup sirkep ra echak apho phungsi lindokpo aso akleng mate lindokpo adula rakom chotanglo. Adap porphai 10 apor Nongkirla Synod Hemai Kia pen ajok longri ase vo-ang alo ejon lapen arum api ejon karkli pensi chengponlo. Amur akan ke mesen lapen kipung kedar ave pusi pherangke aphan pachini. Sar Monsing Milik aphan lindokpo atum pen ajok tarkong thak penanso pangni prongsi kevangjilang arni longri longpat kechari kechalom arpu kesung keduk beng aphan do-an tame chechak unpo ma pura hutput padolo. Penanso ta alanglitum keklem kedam kepangri kepangdon along do-an akesung along sitame chechak unpo pu kachechak dodet aphi Synod atum pen poho phungponlo. Laso aphi kachetongdun arat do-an ta alangliphan manpeng pensi archuponlo. Sar Monsing Milik ke karlitang Sarpo Milik asopo. Alangli somar bangkethom, pinso inut lapen so-arlo banghini. Alangli ke Borkok Lekthe LP School alongsi thanbang asai choklemdunbom. Bonsitame Karbi anim rokom jutang jubat, lun tomo, bisar kindar, aron atang kachinghon ajoksi bangso asai hem isi chekroi sar pen dengdunlo puta alangli pen ningje. Neli men ke Monsing Milik. Neli aphrang pen ke laso aron atang ning hangdun-o puta pu ne sitame neliphan dak Amri Mirlong ahavar along dun Nongkirla arat atum neliphan apor isi ahut apun achak nanglang pen amat pinpo abhiri pudunbom pen pini an ke neliphan la sangtar sangri keklang ateng pensi pini ke ladak nelitum ladak do havar Nongkirla ahavar alindok Kathar atum apun achak nanglang pen pini an ke bahut botang angdeng an ninglo lapen neli khei neli mei atum pen ta nelitum laso aman ako neli phu Thurup Dili adin pen vangthor pen pini an neli ingdeng pi-an laso bahut botang angdeng kedeng-iklo. Neli pini laso Amri Mirlong along, Amri Rongbong along kosonsi laso ajutang kangthir-et pen ha phisar phusar aron ateng pen kosonsi reng-et renglor do thekji ma pusi neli bor-idunlo sitame laso neli inutdet kechokche lasi nelitum Synod Miji do lapen habe harem do, longri longpat do, hema kanti do, lasi alanglitum pen pini asonson kadokave chingkisar chingvaisar pensi nelitum ako ajutang parengverji aphansi neli un-an pen ke bor-ipon-ikpo. Labang ke ako pen angthun bikok ave bikok abang. Lasi pini arni bahut det botang aphi, jo mumut aphi, bokan aphi, phakrong phaksang angthin angkok aphi, mumut rilangdet aphi, tun pangthi dam pangthi aphi, lolon sak lube athak, ser beleng beleng athak. Oi. Lasi pini angthun pi armi pi, vuphu pi vukeng bong pi, ansi ili Karbi Karbak atum jutang, ansi pirthe kangduk mirkang, kangduk bang pinchong kang, pinchikang. Bahut arni botang an dek lason pi nang pajir nangpi, man pen peng pen pusi pilo pajirlo. Oi, oi. Ansi rok rapet rap nang, rapet nangdak dun Nongkirla ahavar ke angdi siang amsi pajir pada rapet nang pusi. Dak pangtang de hang hak ta musin muni pangtang tekanglo. Pen jo nuk thon kanglak, lak thon kang. KAT Channel apherangke Hundor Kro pen nangkelo birta. Bokajan Sub Division Japrajan ahavar along banghini sonthan mate science a-osomar atum Ingti alang pen current amei kaselam abirta long. Birta kelong ateng ke sonthan a-osomar Akshay Buragohai lapen Rohini Gogoi non Hejong Howraghat along kepado sonthan kelan alongsi alanglitum lang along ingti lapen battery aban pangvuidunsi current amei kaselam paklangponlo. এই জপাজানৰ খচিংগা হাইস্কুলৰ পৰা আহিছোঁ। মোৰ সহযোগী আছে ৰোহিণী গগৈ। চ' আমাৰ মডেলটো হৈছে নিমখ পানীৰ পৰা কেনেকৈ আমি 100% ফ্ৰী এনাৰ্জি পাব পাৰোঁ। চ' আমাৰ এই মডেলটো, এই প্ৰকল্পটিত আমি 100% এনাৰ্জি আৰু 100% hydrogen gas generate কৰিছোঁ। চ' সাধাৰণতে আমি জানো পানীৰ মাজেদি বিদ্যুৎ বিশ্লেষণ ঘটালে anode cathode hydrogen আৰু অক্সিজেন গেছ পাব পাৰিম। চ' যদি সেই পানীখিনিত যদি আমি অলপ নিমখ, লৱণ মিহলাই দিওঁ, ত' তাৰ পৰা আমি অলপ কাৰেণ্ট পাম। আৰু এই প্ৰকল্পটিত এই যে দেখিছে, ইয়াত আমি দুডাল তৰিতা ব্যৱহাৰ কৰিছোঁ, এটা হৈছে জিংক আৰু আন এডাল হৈছে কপাৰ। ত' আমি এই গোটেই এটা গ্লাছত আমি 0.74কৈ পাইছোঁ, যাৰ এম্পিয়াৰ হৈছে 7 মিলি এম্পিয়াৰ। ত' আমি এনেকুৱা 16টা গ্লাছ Non malomso apor aphan dhin apharman birta mo ingtopanik sinang. Kaziranga English Academy, future flourishes here. An English medium, co-educational, fully residential 10+12 school affiliated to CBSE, New Delhi. Admission open for classes 3 to 9 for the session 2018 and 19, for class 11 from April 2018. Opposite ISBT Garchuk, Guwahati 781035, Assam. For more details, you can log on to www.kazirangaenglishacademy.org, or you can also email at the given address. Atur Kimi Academy, Rukasen, Amlapatty, Diphu 782460. Affiliated to CBSE, New Delhi. Admission open, Montessori up to class 9. Issue of prospectus and admission form from 1st of December 2017. Facilities like boys and girls hostel, audio visual teaching aid with projector, smart class, Next Education India Private Limited, arts and dance classes, etc. Montessori classes will start from first week of January 2018. For admission details, please contact 03671273084 or 7896971592 or 8724068454 or 8472091283. और अभी एक और भूकंप 7.4 की तीव्रता का। Oi lake. Ahiring tangrak anlo. Ongdung atum apran kedam ta do-o tahai po. Non jong itum ke hem kechikimji aphansi chethan bomlo. Non ke phre tu duklo. Neli ta hem kimi kimbomlo. Sita lahai alam pen asap ta neli mathathe. Athema neli hem along extra kipidun do. Athe neli hem kekim along ke Tata Tiscon SD bar pensi kimponlo. Tata Tiscon SD Extra Safe Bar lake thekser a-technical atum pensi mesen a-factory along selam ponlo. Lasi Tata Tiscon SD bar ke kaita extra safe lo. Sponge. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Kedamtang Thangthang niphai 10 pen 14 arni an nini apharman 5th North East India Jeet Kune Do Championship along Assam alongri apharman Karbi Anglong asami Sumita Terangpi silver medal chepalongdun. Jeet Kune Do Association of Assam pen kachepatirpi pon along Martial Arts, Sports and Cultural Association of Assam kakerap pen 2018 aningkan apharman Bhogeshwari Phukanani Indoor Stadium, Guwahati along 5th North East India Jeet Kune Do Championship kachepate padoponlo. Labangso kachepate along Assam alongri apharman Karbi Anglong asami Sumita Terangpi below 45 kg weight category along silver medal chepalongdunlo. Pinpur me Sumita Terangpi inut wushu kepathu abangpi. Kedamtang wushu kachepate along sitame methang alin along pen Karbi Anglong apharman nongme vanbomlo. Laso ajok Karbi ningkan kimi katalon arni sitame Karbi Students Association atum pen karchopon pado. Sumita Terangpi pen pherangke angno kachethanpon atengke wushu kecharli pen ajok martial arts kepathu ason do-an along sitame kepathudun un ajakong longlo pusi ningje. India along lammet ahamphang kethenei Sahitya Academy, Delhi pen patirpisi Thangthang niphai 12 pen 17 arni an Festival of Letters arongje padopon. Labangso amei along Sahitya Academy 2017 aningkan apharman nong-e kelong atum aphanta nong-e pajirpon. Lapen thu, Thangthang niphai 13 pen niphai 14 arni an nini ke Oral and Tribal Literature and Tribal Poets Meet ajaimek ta pado. Laso ajaimek along bang 32 tribal ahirbang atum aphan kephapon pado. Laso along Karbi pen ta kopai kimi, ove kimi ahirbang Rongthilo Amekar On Teron aphanta kephapon ateng pen chetongdun. Alangli ahin pen jirthom Karbi hirjir lapen lamlar English ahirjir kadokave pen 16 ahirjir hirdunsi Karbi alam aki aputhak pirthe adang along paklangdun. Alangli pen ajok Karbi lammet lamchong lapen Karbi akhei aphanta kangtung angdeng an keponji asonsi thekponlong. La alangli ahirjir karju pen nongnam kachethang klongklong atokbang atum pen kero alamthe ta kepajirpon abirta long. Birta abangke la-ansi kangtonpon iklo, like bom te News Channel, dome thakme, kurvangthu.